Шоңҡар журналы ял итергә китеп бара. How did I get here? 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 It's true, it's how society says life is already over. Nothing to do, and there's nothing to say. Ой, ныҡ оҡшаны. Бик күңелле булды, бик матур ауыл Ташаҡты, Ғафури районының Ташаҡты ауылы. Тауға мендек. Еҙен буйында ял иттек. Башҡортостанда шул тиклем эй, матур ерҙәребеҙ, изге ерҙәребеҙ бик күп. Бына беҙ бөгөн үҙемдең минең тыуған еремдә, Ғафури ерендә булдыҡ. Шул тиклем күңелебеҙ менән ҡәнәғәт булып ҡайтып киләбеҙ. Бик оҡшаны беҙгә. Иң мөһиме үҙебеҙҙең еребеҙҙең йылыһын, энергетикаһын тойоп, бына беҙҙең бында ҡаршыбыҙҙа Уҡлағая тора бит инде. Шул энергетиканы тойоп, тағы ла яңы көстәр менән эшкә тотонорға уйлайбыҙ инде. Гөлнар апай, һеҙ ни әйтерһегеҙ? Шоңҡар редакцияһы менән бер ғаилә булып шунда мәш килеп 2 көн ял иттек. Ысынлап та шул хәҙәр күңелгә рәхәт булды. Үҙебеҙҙең тыуған еребеҙҙә шундай матур ерҙәр бар, урындар бар. Бигерәк тә был ауылдың Салауат Әбүзәрҙең тыуған ауылын килеп күреү менән Бына йорто бик аның, шат бына булдым. Алда йорто. күренеп тора Эйе. икән йорто. Үҙенә күрә бер энергетикаһы бар, шул хәҙәр матур урын. Бик тәләфләнмәһен тигән уйҙа бар. Шул Ай, хәҙәр уны ла бар. Бына уны күреп тораһығыҙ, эйе. Машиналарҙы был яҡҡа үткәрмәүҙәренә ҡыуанып торам әле, шуға шулай булған. Шулай булған, Исмаһам эйе. шулайыраҡ. Бик оҡшаны ял беҙгә, Аллаға шөкөр. Беҙ үҙебеҙҙең тағы ла бер төрлө берҙәмлекте, тағы ла бергәләп, тағы ла көсләнеп эшләрҙе көсләп ҡайтып барабыҙ. Дәрт-дәрман алып. Эйе.